Дзӕуджыхъӕуы абон уыд проектон офисы ӕмбырд, амыдта йӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ӕрдзырдтой социалон къабӕзты ахсджиаг программӕтыл медицинӕ, культурӕ ӕмӕ спорты тыххӕй. Профилон разамонджытӕ ӕмбырды архайджыты базонгӕ кодтой сӕ куысты хатдзӕгтимӕ, радзырдтой сӕ цӕттӕдзинады тыххӕй. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы медицинӕмӕ, профилактикон куыстмӕ, адӕмы диспансеризацимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бахаста хъӕппӕрис медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад чи бӕрӕг кӕндзӕн, ахӕм структурӕтӕ саразын. Культурӕйы фӕлгӕты йӕ куыст кӕны «Одаренные дети», зӕгъгӕ, программӕ дӕр. Сывӕллӕтты аивадон скъолатӕ ныр уыдзысты культурӕйы министрады бӕрны. Курдиатджын сывӕллӕтты бӕрӕг кӕндзӕн сӕрмагонд къамис. Йӕ куыст райдайдзӕн февралы мӕй. Сывӕллӕтты ӕвзардзысты алы къабӕзтӕй музыкӕ, хореографи ӕмӕ ныв чи кӕны, уыдонӕй. Дзырдтой ма спорты къабазы райрӕзтыл. Физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Гӕбулты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы спортыл хъӕуы хуыздӕрдӕм сахадын. Министрады ныртӕккӕ ууыл кусынц.